Morgan, bore da. Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Gobeithio bod hwn yn gweithio. Felly, bydde fe'n handi fi tasach chi'n gallu ysgrifennu yn y chat i weid bod chi yma. Ydych chi jyst yn gallu falle roi'ch enw yn y chat ar yr ochr dde, a wedyn fi'n gallu gweld wedyn beth sy'n digwydd a pinne bod chi. So os fi'n mynd i sgwennu Guten Morgen, bydd hwnna'n gweithio. Dwi ddim yn siŵr ydy hwnna'n mynd i weithio nawr. Felly, Mrs Shannon, os ych chi'n clywed? Neu? O, yn dod nôl at hynny. Miss Francis, falle? O, mae Nathan yma. Guten Morgen, Eva. Guten Morgen. Guten Morgen. So mae hwn yn gweithio. Mae rai yn chi'n fy ngweld i, felly mae hwnna'n newyddion arbennig o dda. Nawn ni aros i weld pwy arall sydd yma. Yn amlwg mae'r wers bod i ddechrau nawr, ond rydyn ni yn mynd i fod yn aros am ychydig i checio bod pawb mewn. I'r bobl sydd wedi cyrraedd, rydych chi angen sgrin, so chi'n amlwg a sgrin yn gwylio fi, a wedyn ni rydych chi angen sgrin arall, falle ffôn neu rhywbeth. Os chi'n gwylio ar gyfrifiadur, gallech chi ddefnyddio'ch iPad ysgol, a wedyn ni beth arall chi angen yw papur a pen. A wedyn ni byddwn ni'n barod i fynd. Felly, mae gen i gwahanol sgriniau fan hyn. Mae'r un sydd yn dangos y chat i fi, mae hwnna'n eitha annoying achos mae hwnna ddim yn real time, felly mae hwnna'n iawn. So, Nathan, Eva, Guten Morgen. Ni dal yn aros i glywed. So, os ych chi newydd gyrraedd, os ych chi newydd ymuno dyn ni, ydych chi'n gallu ysgrifennu ar yr ochr dde, Guten Morgen, fel bod ni'n gallu gweld bod chi yma, fel bod ni'n gallu gweld pwy sydd yma, a wedyn bod ni'n gallu parhau gyda'r wers. So gobeithio bod pawb yn iawn, mae wedi bod yn gyfnod rili rhyfedd yn dydy dros y lockdown. A fi'n siŵr bod chi yn awyddus i gael bach o normalrwydd nôl, ond gawn ni weld, ni'n mynd i fod nôl yn yr ysgol cyn bo hir, a mae hynny'n mynd i fod yn wahanol iawn i ddyrnodau ysgol arferol. Felly, ni fyddwn ni'n dechrau cynllunio nawr ar gyfer dychwelyd i'r ysgol, ond yn amlwg bydd yr holl ysgol ddim yn gallu bod nôl ar yr un pryd, bydd grwpiau o ddisgyblion yn dod nôl, a ni'n gweithio ar hwnna ar hyn o bryd yn trio sortio fe mas. Felly, Guten Morgen, os chi newydd ymuno gyda ni, croeso, willkommen. Os ych chi'n gallu sgwennu sylw yn y chat, bydde hwnna'n handi, fel bod ni'n gwybod bod chi yma, fel bod fi'n gallu wedyn parhau gyda'r wers. Fi'n gallu gweld yn barod mae, Millie Salter wedi ymuno gyda ni. Guten Morgen, Millie. Gobeithio bod ti'n okay. So mae Nathan yma, Guten Morgen. Eva a Millie, Guten Morgen i chi i gyd. Mae Mrs Shannon yn credu'n gwylio hefyd a Miss Francis, achos mae hyn yn arbrawf o ran yr ysgol i ni gael gweithio mas wrth mae hyn yn mynd. Felly mae'n rhywbeth newydd i ni gyd, i chi ac i fi. So mae'n rhywbeth i ni jyst yn profi ar hyn o bryd, ac o'n i'n meddwl byddech chi'n dosbarth rili dda i brofi hwn gyda nhw. Felly, os chi newydd ymuno gyda ni, ni'n gweud hwnnw eto, mae Nathan a Eva wedi clywed hwn sawl gwaith. Os chi newydd ymuno gyda ni, ydych chi'n gallu rhoi neges yn y chat ar yr ochr dde, bod chi'n gallu rhoi Guten Tag neu Guten Morgen i ni, fel bod ni'n gwybod bod chi wedi cyrraedd yn saff, a bod chi'n barod i gymeryd rhan yn y wers. Achos yn amlwg, pan chi'n defnyddio pethau fel Zoom gyda'ch teuluoedd, rydych chi'n gallu gweld pwy sy'n na, ond ar hyn o bryd, does gen i ddim syniad pwy sydd yma. Ond dydw i ddim chwaith yn gallu gweld faint o bobl sy'n gwylio. Felly, os ydych chi'n gallu rhoi neges yn y chat ar yr ochr dde, Guten Morgen, a wedyn ni'n gallu gweld pwy sydd yma'n barod gyfer y wers. Os chi newydd ymuno gyda ni, chi angen papur a pen, a hefyd byddwch chi angen sgrin cyfrifiadur i wylio, neu sgrin eich iPad, neu beth bynnag sydd â chi, ond bydd angen sgrin arall yna chi hefyd i gymeryd rhan yn y gweithgareddau. So bydde hwnna yn wych fel bod chi'n gallu gwylio fi, gwrando arno fi, ond hefyd falle chi'n gallu defnyddio'ch ffôn neu iPad ar gyfer gwneud y gweithgareddau yn fyw, achos gyda ni nifer o bethau ni'n mynd i fod yn defnyddio fel
quizzes a pethau i sicrhau dealltwriaeth gyda chi. Beth sy'n rili rhwystredig chwaith yw bod fi methu rhannu fy sgrin gyda chi. Felly bydde fe lot yn haws tasa fi yn gallu rhoi fel PowerPoint lan neu Google Slides neu rhywbeth a bod chi'n gallu dilyn hwnna. Ond ar YouTube mae'n eitha cymleth i wneud hwnna. Mae rhaid i chi gael rhyw feddalwedd arall. Ac o'n i'n meddwl am bore yma, byddwn ni jyst yn trio hwn, byddwn ni'n gallu siarad bach o Almaeneg gyda chi. Guten Tag, Clas y 9, a bod chi'n gallu cael gwers yn fyw fel hyn, jyst bod chi'n gallu gweld eich athro. So mae lot o rieni wedi bod yn sôn, bydde'n plant nhw'n hoffi gweld athrawon nhw'n fyw, a neu cael mwy o fideos. So dwi'n gwybod mae lot o athrawon wedi bod yn creu fideos i chi. So falle y bobl sydd yma yn y chat, falle byddwch chi'n hoffi nodi ni pwy sydd wedi bod yn creu fideos, neu pa bynciau chi wedi cael fideos, a chi wedi mwynhau gweld yr athrawon. Felly chi eisiau chwanegu hwnna yn y chat ar ochr dde. Ym pa bynciau ydych chi wedi cael fideos hyd yn hyn. Bydde hwnna yn wych, ers i ni fod off ar lockdown, a mae hwnna'n amlwg yn amser hir erbyn hyn. Felly, bydde'n braf clywed wrthych chi. Mrs Shannon a Miss Francis, os ydych chi yma, ydych chi eisiau neges hefyd i weid Guten Morgen, fel bod fi'n gwybod bod chi yma yn saff. A wedyn ni, Mrs Shannon yn gweud, mae hi heb gael y link newydd. Right, Felly, nawn ni gwasgu share, copy fan hyn. A wedyn ni, ble ydyn ni fan hyn? Dyma ni, new message. So, Miss Francis a Mrs Shannon. Ni anfon hyn link at nhw fi'n meddwl. Oops, a daisy. Link. A wedyn ni dyna ni. Dyna'r link lle rydyn ni nawr yn fyw. Nes i weid wrthych chi bod hwnna'n mynd i fod yn arbrawf. Felly, newydd anfon y link trwyddo. A wedyn ni, gwych. Nawr te. Gwych. Martha wedi ymuno gyda ni. Guten Morgen, Martha. Martha wedi cyrraedd yn saff hefyd. Guten Morgen. Reit, ni'n mynd i ddechrau. Felly, yn amlwg dyma'r wers gyntaf lle chi'n gweld fi o ran yr cwrs Tygau Newydd. Felly, ni'n rili falch bod chi wedi dewis Almaeneg fel un o'ch opsiynau chi. Yn hapus iawn i gael chi gyda ni am y 2 flynedd nesaf. So mae'r amserlen wedi cael ei gyhoeddi a fel o'n i'n gweud fi fydd yn dysgu dosbarth. Mae Mrs Shannon yn mynd i fod yn dysgu blwyddyn 11 a wedyn byddai'n dysgu blwyddyn 10. Felly, gobeithio bod chi'n Fel chi'n gwybod, os oes unrhyw broblem, chi'n gallu cysylltu dy fi. Chi'n gallu cysylltu dy fi naill ai'r e-bost, sef cutjames@. A wedyn ni, os problem fel arall, chi'n gallu rhoi neges yn Google Classroom. Mae hwnna wastad yn beth gwych. Felly, hyd yn hyn, mae llawer ohonoch chi wedi bod yn gwneud y gwaith yn rili dda yn Google Classroom, ond mae gen i lot fawr o fylchau dal i fod mewn nifer o dasgau. Enghraifft, wedi gosod gym kit i chi wneud, a mae gym kit yn rili dda. Guten Morgen, mae Ellis wedi ymuno ni. Guten Morgen, Ellis, sy'n gallu gweld y sylw fyna. Mae gym kit yn rili dda, achos mae fe'n ailadrodd, a mae fe'n gwirio dealltwriaeth, a mae fe'n helpu chi ddeall pethau. Dwi wedi gosod 2 gym kit hyd yn hyn. 7 person yn unig sydd wedi gorffen yr un cyntaf, a wedyn mae 8 person wedi gorffen yr ail un, rwy'n gallu gweld ar fy sgrin. Felly, os ydych chi'n gallu cwblhau tasgau, bydde hwnna yn really great, achos mae e'n golygu, ni ddim yn siŵr pa mor hir ni'n mynd i fod yn dysgu fel hyn, ac yn amlwg, rwy angen gwybod bod chi'n neud adre beth sydd angen i chi i wneud. Ond fel wedes i, os oes unrhyw broblem gyda gwaith yna, mae angen i chi gysylltu gyda fi. Beth yw'r das gyntaf bore yma? Ni fel arfer yn wneud ansoddeiriau gyda'r gofrestr, felly ni'n mynd i wneud edrych ar bach o ansoddeiriau y bore yma. Nawr, be dwi'n mynd i wneud fan hyn yw, rwy'n mynd i roi yn y chat, rwy'n mynd i roi link i chi glicio arno fe, mwyn i chi weld, ond dwi ddim yn gwybod ydych chi'n gallu gwneud mwy nag un peth ar un pryd. So rwy wedi rhoi link i chi fyna, mwyn i chi fedru dilyn. So mae'n set o Quizlet, a wedyn ni byddwn ni yn edrych ar yr ansoddeiriau yn fan hyn. Felly, falle bod chi'n gallu adrodd ar fy ôl i.
y gwahanol ansoddeiriau. So, ausgezeichnet, lieb, fürchterlich, komisch, erstaunlich, lustig, begabt, bunt, mutig, höflich, leicht, fantastisch, mae hwnna'n un chi'n gwybod am ers blwyddyn 7, langweilig, furchtbar, schrecklich, wahnsinnig, blöd, klein, unglücklich, klasse. Na, mae klasse yn amlwg yn golygu fel klasse 9 neu klasse 10, ond hefyd mae'n golygu fel clas yn Saesneg o that's class. So klasse gyda K fach, clwg, dick, schlank, ni chi wedi dysgu yna fel tew o tenau, dick und schlank, zornig, still, ruhig, einzigartig. So ein yw un, a wedyn einzigartig yw unigryw. Okay, chi'n gallu gweld y gair un yn y Gymraeg, unigryw, ac ein yn yr Almaeneg, einzigartig. Gesund yw iachus, verängstig. Okay, verängstig yw ofnus. Chi'n gallu gweld y gair angst yn y canol fyna, angst fel yw ofn. Weithiau mae'r gair yn cael ei ddefnyddio yn Saesneg. Schön yw pert, gesprächig, humorvoll, faul, nid faul yw hwnna, mae faul yn golygu diog, riesig yw enfawr, so os chi eisiau defnyddio gros, mae'n golygu mawr, ond riesig yw enfawr, schnell, chi'n gwybod, langsam wedyn yw araf, ni'n dueddol o gofio schnell, ond ddim cofio langsam, kindisch yw plentynaidd, toll, a wedyn doof. Okay, felly dyna'r ansoddeiriau ni'n mynd i fod yn edrych arnyn nhw bore yma. Felly rwy'n mynd nôl i fan hyn. Elin wedi ymuno ni. Guten Morgen, Elin. Guten Morgen. Mrs Shannon a Miss Francis, os ydych chi wedi cyrraedd, falle byddwch chi'n hoffi roi Guten Morgen yn y neges hefyd ar yr ochr dde yn y chat, fel bod ni'n gallu gweld pwy sydd yn gwylio. Felly, dyna'r rhestr Quizlet. Mae'r link gyda chi fyna, rwy jyst i darllen trwyddyn nhw. A beth rwy eisiau gwneud nawr yw bod ni'n chwarae gêm Quizlet live. Felly, mae hwn yn mynd i fod yn eitha diddorol. So, os oes gen i chi eich sgrin arall, eich ffôn neu beth bynnag allan, rwy'n mynd i trio redig off fy, beth yw'n y peth yma, iPad, fel bod ni wedyn yn gallu gweld y sgrin. So, Quizlet live. Neu wasgu hwnna i fynd. Okidoki, ni ddim angen y guided tour achos rydyn ni'n gwybod sut mae'n gweithio. A wedyn ni chi'n ni chwarae yn unigol heddiw, achos yn amlwg dydych chi ddim i gyd yn yr un lle. Quizlet live and music, fi ddim yn siŵr ni angen hwnna bore yma, let's play. Okay, felly, dyma ni, mae Ruby di cyrraedd. Guten Morgen, Ruby, halo. Felly, fel chi'n gwybod, i fynd i Quizlet live, chi'n mynd i quizlet.live. Quizlet.live. A wedyn ni dyma'r rhif. 8, 7, 4, 6, 3, 5. Felly newid y to. 8, 7, 4, 6, 3, 5. A dwi'n mynd i roed yn y chat rhag bod unrhyw amheuaeth. So ni ar quizlet.live. Na ni, da iawn. Felly, mae Nalani wedi cyrraedd. Martha wedi cyrraedd mewn hefyd. Wunderbar. Nathan wedi arwyddo mewn. Fantastisch. So, ich sehe 3 Personen im Moment. Nalani, Nathan und Martha. Und auch Millie, 4 Personen. Das ist wunderbar. So, wir spielen Quizlet live und die Nummer ist 874635. Und im Moment ich habe 5 Spiele. Nein, 7 Spiele. So, Nalani, Alice, Martha, Alice, Nathan, Ruby und Millie sind hier. Das ist ja wunderbar. Dankeschön. So, das ist toll. So, dwi ddim yn siŵr yn amlwg pwy arall sydd yma, o ran y bobl sydd yn y chat. Eifa, mae Eifa yn y chat ond dwi Eifa ddim wedi cyrraedd Quizlet eto. Millie, Martha, Elin.
Dyw Elin ddim wedi cyrraedd Quizlet Live eto, ond ni'n gwybod mae hi'n gwylio. A Ruby, mae Ruby mewn? Ie, yeah, wunderbar. So, ich habe eben 7 Spiele. Eva wedi cyrraedd 8 Personen. Wunderbar, dankeschön Eva, du bist hier, das ist toll. So, ich habe 8 Personen. So, mae Elin yn y chat, guten Morgen Elin, ond dydy Elin ddim wedi cyrraedd y gêm eto, felly ddim yn siŵr cweit beth sy'n digwydd fan hyn. Aha! Tom Spivey, gluten Morgan. Mae e wedi mynd yn... Mae'n gwers coginio. Tom Spivey, wyt ti yn mynd i ymuno gyda ni yn Quizlet Live? Rydyn ni ar Quizlet.live a wedyn ni rhif yw 874-635. Okay, 874-635. Mae fe fyna yn y chat i chi gael gweld. Gwych, wunderbar. Tom ac Elin yw'r bobl sydd yn y chat ond sydd ddim wedi cyrraedd y gêm, felly dwi ddim yn siŵr ydych chi'n dod draw. Tom wedi cyrraedd. Wunderbar. Dankeschön, Tom. Elin, fi'n derbyn os y ti'n bwriadu dod mewn i Quizlet Live bydde ti wedi cyrraedd erbyn hyn. Felly nawn ni ddechrau'r gêm, ie? Dechrau a bant ni. Okay, so mae gyda chi gyd enwau. Seedrachen, Martha, Pandas, Schwertwale, Zebras, Koalas, Meeresschildkröten, Eulen, Giraffen und Bären. Gwych. Elis, mae rhywbeth i digwydd i ti? Ti di disconnecto, so ti'n gallu cael dy hun yn ôl mewn yn gloi? The following player is disconnected, mae'n gweud. So ydy dy sgrin wedi cael neu rhywbeth? Na ni, gwych, dankeschön. Elis, ni'n ôl mewn, start game. Okay, bant ni. Sehr gut, pawb yn canolbwyntio. Wunderbar. Okay, Pandas 9 Punkte, Zebras, 10 Punkte, Pandas und Zebras, wunderbar. Okidoki, Zebras. Wer hat gewonnen? Oh, Tom hat gewonnen, wunderbar, Tom. Sehr, sehr gut. Okay, wir spielen nochmal. Okay, nochmal. So wedi ail ddechrau'r gêm. Fel bod ni'n gallu cael gêm arall. So Tom sydd wedi ennill yr un cyntaf, felly na i wneud nodyn fan hyn I fy hunan nawr. Tom angen pwynt o'r class chart. So. Sehr gut, pawb yn mynd yn rili dda fan hyn. Sehr gut, Seedrachen, Schwertwale, Giraffen. Nhw sy'n neud yn dda ar hyn o bryd. Sehr gut. 10 Punkte die Giraffen. Wunderbar. Wunderbar, sehr gut. Ruby. So, du hast auch einen Punkt in Class Charts. So, Ruby hat gewonnen.
Ruby hat gewonnen. Wir spielen dann nochmal. So mae llawer o'r eirfa fan hyn yn rili gyfarwydd, ambell beth yn newydd. So, mwyn I ni ymgyfarwyddo, cyfle I chi nawr chwarae nifer o weithiau fan hyn. Wunderbar. Croeso Ruby. Bitteschön. So bydde ti'n gweithio fi Dankeschön, a byddai'n gweithio ti Bitteschön. Ruby, dim angen tynnu'r neges nôl. Okay, Schwertwale, Koalas, 8 Punkte, Schwertwale 7 Punkte, Eulen und Giraffen, sehr gut. Sehr gut, Schwertwale, sy'n mynd I ennill hwn, fi'n meddwl, ond I beth ni'n cael rhyw broblem fawr nawr. 11 Punkte. 11 Punkte. 12 Punkte, sehr gut. Alice hat gewonnen. Das ist ja wunderbar. Sehr gut, Alice. So dyna ni wedi cyrraedd dysgu taw Schwertwal yw Killer Whale. Dwi ddim yn dda iawn ar anifeiliaid yn Almaeneg, a mae'r lluniau ar Quizlet Live wedi helpu fi, wedi dysgu lot o anifeiliaid I fi. Felly, un gêm fach arall cyn I ni symud mlaen. Ar gyfer y dasg nesaf, ar ôl I ni orffen Quizlet Live, bydd angen papur a pen arnoch chi. So dyna'r rhybydd nawr bod ni angen papur a pen. Gwych. Arbennig. Okay. Dyna ni, gwych. Gêm arall, buddigoliaeth arall i'r Schwertwal. Sehr gut, Alice. So dyna ni wedi ennill hwnna eto. Okay, ni'n mynd I exit game nawr am eiliad, ni ddod mas o hwnna. Felly, chi'n gallu gweld yn y chat, dwi wedi rhoi cwpl o eiriau fyna I chi edrych arnyn nhw. Sehr, echt, wirklich, so, ziemlich und ganz. Nawr, mae'n rhaid I gyd yn eiriau bach handi sydd yn gallu mynd o flaen ansoddeiriau. Felly, ar gyfer y cwrs tygau, mae ansoddeiriau yn rili bwysig. Maen nhw yn handi iawn ar gyfer codi safon eich gwaith. Ar gyfer y cwrs tygau, mae angen mynegu barn ar gyfer pob un o'r pynciau ni'n mynd I fod yn trafod. So beth bynnag yw'r pwnc, mae'n rili bwysig bod chi'n gallu mynegu barn. A mae hwnna rhywbeth ni wedi canolbwyntio arno fe lot yn ystod blwyddyn 9. Mae hwnna'n rhywbeth chi'n gallu gwneud yn rili dda. Bobl fi wedi dysgu'r gwaith chi wedi gwneud I fi hyd yn hyn, mae hwnna'n wedi bod yn ardderchog, a ni wedi gwneud lot o marfer. Felly, sehr yw rhywbeth iawn, so sehr gut yw da iawn, sehr interessant, diddorol iawn. Echt interessant yw rili diddorol, okay? So mae fel sehr. Wirklich interessant yw gwirioneddol, wirklich. Es ist so interessant, okay? Mae hwnna yn defnyddio fe hwnna fel y Saesneg, mae mor ddiddorol. A wedyn ni, ziemlich, eithaf, ziemlich interessant, a wedyn ganz interessant. Ja, es ist ganz interessant, yn eithaf diddorol hefyd. So, y geiriau eraill ni wedi dysgu
yn ystod yr cyfnod yn ystod blwyddyn 9 yw immer, wastad. Es ist immer sehr interessant. Okay, oft, yn aml, manchmal, weithiau, manchmal, von Zeit zu Zeit, von Zeit zu Zeit, o bryd i'w gilydd. Okay, es ist von Zeit zu Zeit. Interessant. So, dwi ddim wastad yn ddiddorol, ond von Zeit zu Zeit. Yn nodwch hwn am y Zeit angen prif lythyren. A wedyn ab und zu, o bryd i'w gilydd hefyd. Hwna yw yr un peth ag von Zeit zu Zeit. A wedyn gyda ni selten. Hwna fel y gair Saesneg seldom, yn anaml, a wedyn mae gyda ni. Iawn? Felly, o'r topydd gwaelod, es ist immer interessant, es ist oft interessant, es ist manchmal interessant, es ist von Zeit zu Zeit interessant, es ist ab und zu interessant, es ist selten interessant, es ist nie interessant. Okay? Ond hefyd chi'n amlwg yn gallu defnyddio ansoddeiriau heblaw am bethau sydd ddim yn interessant. Okay. Felly, dyma beth dwi eisiau chi wneud nawr yw ysgrifennu'r brawddegau yma lawr. Ni'n gwneud bach o dictat, sef dictation, ar ddweud. So, rwy'n mynd i ddweud rhywbeth wrthych chi, a rydych chi'n mynd i sgwennu fel lawr ar bapur. Eisiau chi dalu sylw i gwbl o bethau, sillafu, a hefyd prif lythrennau. Okay? Felly, bant ni, dyma frawddeg rhif 1. So, here's nummer 1. So, sgwennwch rhif 1 ar y papur, nummer 1. Meiner Meinung nach ist das Essen wirklich lecker. So, dyma ni eto. Meiner Meinung nach ist das Essen wirklich lecker. A dyna frawddeg rhif 1. Meiner Meinung nach ist das Essen wirklich lecker. Okay, hier ist Nummer 2. Meines Erachtens ist der Lockdown ganz langweilig. Felly, meines Erachtens. A wedyn ni, ist der Lockdown, rhaid i fi checio neithiwr os oedd lockdown yn dedi neu das, achos yn amlwg mae fe'n air newydd, mae'r Almaenwyr wedi benthygu o'r Saesneg. Mae'n der Lockdown, mae'n debyg. So, meines Erachtens ist der Lockdown ganz langweilig. Okay, Nummer 3. Ich glaube, felly dyma'r frawddeg I gyd. Ich glaube, dass das Theater immer toll ist. Ich glaube, a mae eisiau coma fan hyn cyn y das cyntaf. So, ich glaube, dass das Theater immer toll ist. Sut ydych chi'n sillafu'r dau das? Dyna'r cwestiwn. So, ich glaube, dass das Theater immer toll ist. Brawddeg rhif 4, Nummer 4 kommt jetzt. Ich finde mein neues Handy echt praktisch. Ich finde mein neues Handy echt praktisch. Ich finde mein neues Handy echt praktisch. Wedyn ni, be dwi eisiau chi wneud yw ysgrifennu rhif 5, nummer 5, rwy eisiau chi sgwennu eich brawddeg eich hunan. Rydw i eisiau chi sgrifennu'r frawddeg.
yn defnyddio'r geiriau bach cyn ansoddeiriau eiriau. Iawn, so rai sydd yn y chat, defnyddiwch reina. Defnyddiwch ansoddeiriau chi wedi dysgu o'r Quizlet, a wedyn ni cyfunwch nhw gyda'i gilydd. So fi jyst yn mynd i fynd trwy'r brawddegau to. Nummer 1, meiner Meinung nach ist das Essen wirklich lecker. Nummer 2, meines Erachtens ist der Lockdown ganz langweilig. Nummer 3, ich glaube, dass das Theater immer toll ist. Nummer 4, ich finde mein neues Handy echt praktisch. Nummer 5, chi'n mynd i sgwennu brawddeg eich hunan yn defnyddio'r geiriau mas o'r chat. A chi wedyn ni yn mynd i ddefnyddio'r ansoddeiriau mas o Quizlet a sgwennu brawddeg eich hunan. So mynd i fod yn dawel nawr am funud tra bod chi'n sgwennu eich brawddeg eich hunan. OK, so gobeithio bod chi wedi cael cyfle i sgwennu brawddeg rhif 5, nummer 5, brawddeg eich hunan fyna. Felly, beth byddai yn gofyn i chi wneud? Byddai'n darparu Google Doc gwag i chi. Be dwi angen i chi wneud yw teipio lan y 5 brawddeg o'r dictat, ond hefyd dwi angen i chi gyfieithu nhw i'r Gymraeg. Roi nhw mewn i Gymraeg safonol, a bod ni wedyn yn gallu mynd trwy reina erbyn wythnos nesaf. Iawn. Dwi eisiau chi nawr fynd i wefan arall. Na i roi'r cyfeiriad i chi fan hyn. OK. Rydych chi angen mynd i menti.com. So na i roed hwn yn y chat i chi gael gweld. So menti.com. Okay, that is die neue Webseite. So, ewch i'ch porwr, so ewch i Safari ar eich iPad neu ar eich ffôn neu ble bynnag chi'n neud y peth yma, menti.com, iawn, a wedyn ni, dyma'r cod rydych chi angen ar gyfer Menti. So, 3, sgwennu fel awr, 385512, 35. Na, mae hwnna'n anghywir. Totally wrong. Dyma'r cod. 385512. So eto, 385512. So os na roi e mewn fan hyn. 385512. Unwaith byddwch chi mewn, bydd e'n gofyn i chi i gyflwyno ansoddeiriau. So, chi dim ond yn gallu rhoi 3 mewn ar y tro. So, dwi eisiau chi feddwl nawr am ansoddeiriau. Rydych chi'n gwybod, neu chi wedi dysgu heddiw yn newydd. Rydyn ni eisiau i chi roi nhw mewn 3 ar y tro. So, anfonwch 3, a wedyn chi'n gallu wedyn neu anfon 3 arall. So, ni weld sut mae hwn yn mynd. A wedyn maen nhw'n cyrraedd fi fan hyn. Fel bod fi'n gallu gweld nhw. So, does dim byd i cyrraedd eto, ond rwy'n hyderus bydd na ansoddeiriau'n cyrraedd cyn bo hir. Mrs Shannon a Miss Francis, chi eisiau trial hwn? Zer gwt, mae'r person cyntaf. A dyma ni. OK, so ni'n chwilio am ansoddeiriau. Da iawn. Ansoddeiriau. So cofiwch dyw manchmal a virklich a pethau. Dyn nhw ddim yn ansoddeiriau, ond maen nhw yn eiriau rili da ar gyfer mynegu barn. So ni'n chwilio fan hyn am ansoddeiriau. Y trefnu yw nawr bod chi methu gweld y sgrin. Chi methu gweld yr ansoddeiriau gyd yn cyrraedd. Ond mae'n amlwg mae cwpl ohonyn nhw yn rili boblogaidd.
Cofiwch gyda schrecklich bod chi'n sillafu gyda S, C a wedyn H. Iawn, schrecklich. Iawn. Gwych. Da iawn. Oh, höflich. Da iawn. Langweilig, einzigartig. Sehr gut. Furchtbar. So mae pobl wedi rhoi cwpl ansoddeiriau rili da mewn fan hyn. Sehr gut. Nhw'n dod mewn. O, a mae mwy yn dal I gyrraedd. So, chi fynd nôl mewn ac I anfon mwy ata fi. Ie. Gwych. Sehr gut. Nawr, os fi'n rhoi'r link yma I chi yn y chat, fi'n credu byddwch chi wedyn yn gallu gweld yr cyflwyniad I gyd, so bydd hwnna'n gallu bod yn handi I chi edrych falle ar ôl y wers. Ond yn bendant, sehr gut. So mae'n amlwg, mae yna gwpl ansoddeiriau, hoff ansoddeiriau gan y dosbarth, ausgezeichnet yn un ohonyn nhw, achos mae hwnna wedi dod lan yn fawr. Furchtbar, gobeithio bod chi ddim yn credu bod codi ar gyfer gwers Almaeneg yn furchtbar. Begabt, lustig, gwych. A wedyn ni angen bod yn ofalus gyda ambell I sillafiad fyna. Sehr gut. Fantastic. So, dyna'r ansoddeiriau. A wedyn ni, dyna ni nawr yn mynd I ddod allan o hwn, a wedyn ni'n mynd I fynd i'r dasg nesaf ar Menti. Felly, be dwi eisiau chi wneud nawr yw mynd i'r dasg nesaf ar yr un cod. Felly, dylsech chi fod yn cael cwestiwn gwahanol nawr, bod chi'n sgwennu brawddeg mynegu barn gyda'r ansoddeiriau newydd chi wedi dysgu heddiw. Felly, yr un cod yw 3855112. Dylse hwnna fod yr un peth, ond bod chi nawr yn gallu ysgrifennu brawddegau I fi. So dylse hwnna fod yn gweithio, fi'n credu mewn eiliad bydd yna brawddegau yn dechrau cyrraedd trwyddo. So mae hwnna'n wych. Fantastic. So fi'n credu, ydy hwn yr un cod a'r llall? Mwyn I chi fedru gweld brawddegau i'ch gilydd. Dwi ddim yn siŵr. A gofyn mae fe'n wahanol na roedd yn y chat I chi nawr. Yeah. Gwych. So nôl a fi Mentimeter. Dyna ni. Wel, brawddeg gyntaf. Meiner Meinung nach ist die Schule sehr langweilig. So, gwych. Prif lythrennau gyd yn y llefydd cywir. So, mae'n rili ddiddorol bod chi'n mynegu barn am yr ysgol, achos ni ddim wedi bod yn ysgol gymaint amser. So, gwych. Meiner Ansicht nach, da iawn rhywun yn cofio'n rili dda sut I fynegu barn fyna. Meiner Ansicht nach ist der Schule von Zeit zu Zeit lustig. So, pwy bynnag sy'n sgwennu hwnna, mae'n frawddeg gret. Cofiwch die Schule. Ich interessiere mich für Kunst, so mae Kunst angen prif lythyren, denn es ist oft begabt. So talentog yw hwnna, dyw celf ddim rili'n gallu bod yn dalentog, so byddwch yn ofalus. Begabt yn air ni'n defnyddio ar gyfer disgrifio pobl. Ich finde das Museum ziemlich bunt und fantastisch, sehr gut. So byddwn ni'n hoffi gwybod pam geddwaith hwnna. So brawddegau rili dda yn dod trwyddo, brawddegau rili safonol yn dod trwy fan hyn. Eto, os ydych chi yn Meinung nach, nid nacht, nacht yw nos, so byddwch yn ofalus gyda hynna. Meiner Meinung nach ist Fußball ein sehr lustiger Sport. Okay. Newch yn siŵr, bydd yn ofalus fyna, mae yna mwy nag un ist yn y brawddeg yna, so dyma un sydd angen. Meiner Meinung nach ist Fußball ein lustiger Sport. Okay. So mae 6 brawddeg wedi cyrraedd hyd yn hyn, so mae'n edrych yn dda. So os chi wedi anfon un, anfonwch un arall nawr, cadwch fynd. Fi'n credu bod chi'n gallu anfon mwy nag un frawddeg mewn.
Okay, so Schule. Cofiwch Schule ends in E, probably D. Ich finde die Schule. Ja? Okay, ich finde, dass die Schule spannend, da iawn. So, chi'n gwybod bod yr ysgol yn wichtig, yn bwysig, so mae hynna'n ddiddorol oherwydd ar hyn o bryd does dim ysgol. Gwych. Meines Erachtens es laufen so gesund, ja. Okay. Gyda'r frawddeg Freibad, mae angen sicrhau dy berf yn ail. Ich finde. Ia, byddwch yn ofalus gyda hwnna, dy'r frawddeg yna ddim cweit yn ei synnwyr ar hyn o bryd. So 9 brawddeg wedi cyrraedd hyd yn hyn, so cadwch nhw i ddod. Wunderbar. So os chi'n clicio ar y link yn y chat, fi'n credu dylsech chi fod yn gallu gweld y brawddegau eich hunain, so bydde hwnna yn really handy. Okay, so beth ydw i'n mynd i wneud nawr i orffen, yn i cael game bach o Gymkit. Kits, ble mae'r kits fan hyn? Answer to guys. So, play live. Felly. Nawr, beth ni eisiau gwneud? Yn even am ryw 5 munud, ie? 5 minuten. Na roi $50 neu pint i chi ddechrau. Gwych. So, Gymkit, bant â ni. So, fel chi'n gwybod, so gymkit.com/play. So, na roi hwnna yn y chat rhag ond bod unrhyw broblem. So, gymkit.com/play. Iawn, dyna'r code i chi fyna. A wedyn ni, hier is die Nummer. Was ist die Nummer? Okay. 11855. 11855. So hier ist die Nummer 11855 in den Chat auch. So gymkit.com/play. Und hier ist die Nummer für das Spiel 11855. Okay, gawn ni weld pwy sydd wedi cyrraedd a chofrestru. Aha, Ruby ist hier. Oh, Eva, Alice, Ruby, Tom, Nathan und Alani. Wunderbar. Dankeschön. Millie ist auch hier. Wunderbar. Okay, fi'n mynd i ddechrau'r game te, a mae pobl yn gallu ymuno. Felly, gymkit.com/play, und die Nummer ist 11855. Os ydych chi angen y manylion yna, maen nhw yn y chat ar y tudalen YouTube. So, wir beginnen. Wir haben 5 Minuten. Ja, 5 Minuten. A wedyn bydd y bron yn amser egwyl. Ja? Rhyfedd o fyd. Okay. Gwych. So, bant â chi. Gobeithio bod chi'n neud yn dda. So, gawn ni weld sio mae'n mynd fan hyn. O. Erste Position, Eva, dan Martha, dan Ruby. Okay. Fi ddim yn credu bod ni angen y music, dwi'n rili ddim yn ei helpu. Fi'n credu falle bod music gyda chi yn y tŷ, felly gallwch chi stick out eich music chi, a wedyn ni bod ni'n gallu mynd o fyna. So mae'r ffeil ma'n cynnwys yr un eirfa oedd yn y ffeil Quizlet. So ar ddiwedd y wers nawr, byddai'n rhoi link i'r Quizlet i chi yn y Google Classroom, fel bod chi'n gallu parhau edrych arno fe os chi eisiau. A wedyn ni byddai'n rhoi yr link Gymkit i chi. O, ydy pawb yn iawn? Oedd hwnna jyst i disconnecto fyna. Ie, felly na roi link i chi i Gymkit, y link Quizlet, byddai'n rhoi'r links Mentimeter i chi a screenshots, fel bod chi'n gallu gweld sut chi wedi cyfrannu fyna. So mae gen i 9 frawddeg rili dda wedi cyrraedd yn fyna. Mae hwnna'n yn ffantastig. Das ist toll. Gwych. So, gydag Almaeneg, fel o'n i'n sôn ar y dechrau,
petai modd i chi gwblhau'r tasg. Hyd yn oed os fi'n gofyn cwestiwn byr i chi fel Vigate yn yr Google Classroom, yn rili bwysig bod chi'n ateb nhw, achos fel arall, mae'n dangos lan fel bod chi ddim wedi cwblhau'r gwaith i fi. A hefyd gyda Gymkit nawr, gyda fi lot o bethau ar goll yn fyna. So dwi ddim rili eisiau dechrau'r flwyddyn lle mae pobl ar ei holi, achos yn amlwg ni'n gallu gweld bore yma mae pobl yn rili frwd i wneud eu gwaith yn arbennig o dda. Okay, so wir haben 10 Personen in dem Spiel. Ruby, Martha, Alice, Tom, Nalani, Alice, Nathan, Ava, Millie und Nia. Das ist wunderbar. So, ni hanner ffordd. Wir haben 2 Minuten und 20 Sekunden. 2 Minuten und 20 Sekunden, ja. Das ist nicht viel Zeit. So roeddwn ni'n mynd i roi hwnni ar fy iPad a dangos y sgrin i chi, ond dydw i ddim yn gallu wneud hynny, achos dwi ddim yn gweithio ar fy iPad, mae dim ond yn gweithio ar y cyfrifiadur fan hyn. So, rwy'n mynd i osod cwestiwn i chi yn y Google Classroom hefyd, yn gofyn sut chi'n meddwl oedd y wers, sut mae'n cymharu gyda wneud y gwaith ben eich hunan. A mi eisiau chi fod yn onest, neu ofyn y cwestiwn, a wedyn hynny yw, oedd e'n anghyfleus i fod ar-lein am amser penodol, oedd e'n dda i chi fod ar-lein amser penodol, ydy fe wedi bod yn niwsans, ydy fe wedi achosi trafferth yn y tŷ, bod chi angen bod ar-lein a bod rieni chi hefyd angen bod ar-lein. So ni'n mynd i ofyn y cwestiwn i chi yn y chat ynglyn â sut mae'r wers fyw wedi mynd i chi. Mi'n credu bod dwi'n pawb ddim yma, mae 10 ohonoch chi'n chwarae Gymkit nawr, sy'n golygu dyw pawb ddim yn y wers dwi ddim yn credu, ond yn amlwg, mae'n arbrawf, a wedyn fi'n mynd i recordio'r wers fi'n credu, fi'n gallu rhoi fel bod pobl yn gallu ail-ymweld gyda'r wers rhywbryd to, ond yn amlwg gan bod i wedi gwneud stwff yn fyw fel Gymkit a Quizlet, mae hwnna'n gwneud pethau'n rili anodd i bobl wneud o gweithgareddu'n anhwyrach. Okay, so peidiwch gwario lot o arian nawr. Wir haben nur 30 Sekunden, ja, nur 30 Sekunden. Felly, ateb cwestiynau sydd angen nawr, full pelt, ddim gwario lot o arian. Okay, so in der ersten Position im Moment ist Martha, dann Ruby, dann Tom. Martha, Ruby, Tom, ja, sehr gut. Okay, wir haben 10 Sekunden. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 und das ist Schluss. Okay, so dritte Position ist Tom, zweite Position ist Ruby und in der ersten Position ist Martha mit 133.000 €. Oh ja, und wir klatschen auch. Klapsen mynd fyny, sehr gut, wir klatschen, klatschen, klatschen. 200, wunderbar. Okay te, felly, fi'n mynd i fynd draw i'r Google Classroom nawr i roi'r links i gyd lan i chi, ond hefyd i ofyn y cwestiwn. So, os chi'n gallu ateb y cwestiwn, sut oedd y wers bore yma yn fyw i gymaru gyda'r holl wersi chi wedi cael ar-lein sydd ddim wedi bod yn fyw, bydde'n ddiddorol iawn i fi fedru adrodd nôl. Mae gen i gyfarfod gyda Mr Pritchard prynhawn ma, a felly bydde'n eitha diddorol i fi glywed beth yw'ch adborth chi i hwn. Peidiwch, os dwi ddim wedi bod yn gret i chi, yna mae rhaid i chi rili ddweud, ond mae'n bwysig bod ni'n cael adborth go iawn o ran sut mae'r wers wedi mynd. Okay? So mae'n amser egwyl. Gan bod chi wedi bod yn rili dda, mae 2 funud yn amser egwyl, neu adael chi mas yn gynnar fel bod chi'n gallu mynd i nôl bacon roll. Ha, ha. Felly, dyna'r pethau ni'n rili gweld eisiau, ynddo fe. Mae wedi bod yn gyfnod rili rhyfedd. Felly, diolch yn fawr i chi am ymuno gyda ni bore yma. Vielen dank. Gret gyda pobl sydd wedi bod yn cymryd ran yn rili frwdfrydig yn y gweithgareddau. A gobeithio byddai'n gweld chi naill ar-lein eto, dibynnu ar sut mae hwn wedi mynd, ond hefyd byddai'n gweld chi go iawn. Okay? Tschüss. Klasse 9, byddwch chi'n klasse 10 cyn bo hir, ond tschüss, auf Wiedersehen.